الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط إن كل وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمائل قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير إن في ذلك نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم جميعا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح المسلمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة مع اللطف والعافية والبركة ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم ارفع واصرف عنا وعن المسلمين الأذى والغلاء والبلاء والقحط والحمى والجدب والجور والظلمة وجميع أنواع الفتن والمحن والأمراض والأسقام والشدائد والزيغ والضلال والزلازل الريح والجهل والبلاء ما ظهر منها وما بطن وعن المستضعفين والمكروبين والمظلومين من المسلمين وكلاهم وصنهم وتولهم ورعهم والمؤمنين وفقنا ومتك وترضى بنا فيما يجري في القضاء واصرف وادفع بعيد وازل عنا وننبر الطاغين والباغين والظالمين والمعتدين والمفسدين علينا والسائلين عاجلا بعافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. الله أكبر. ربنا له الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamualaikum warahmatullah. Dari Golden Lamian, yaitu extra spicy beef lamian. Kaldunya itu creamy, gurih, dan berasa ayamnya guys. By the way, ini kaldunya dari ayam ya, yang direbus selama 12 jam, bagian-bagian yang penuh lemaknya. Tada, habis. Enak banget, rekomendasi kalian harus nyobain Golden Lamian. Pesen yang extra spicy beef lamian. Lamian extra spicy series, pedasnya nagih. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma salam salam alaikum salam aina bin salam khanda birahmatika ta'ala wa salam tabarak ta'ala ta'ala jalal karam. Allahumma ولا رد قضيت ولا ينفع ذا الجد من الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. الحمد لله. اللهم صل وسلم وعلى آل سيدنا محمد. انضمنا في سلك آمين. منا آمين. في فلك وتولنا بعيث آمين. موقنا أينما كنا آمين. ورعنا به في سلمانا آمين. حقنا بحقائق الصلاة آمين. والسجود وركوعها وخشوعها وخضوعها واجعلنا آمين. عندك من خواص أهلها آمين. واجعلنا سرايا تسليم من سير سجود حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم نتحقق بها في نسجد لك في كل نياتنا ومقاصدنا وقولنا وفعلنا وحركاتنا وسكناتنا ونسألك الفرج لأمته وكشف الغمة عن أمته ودفع البلاء عن آمين. أمته وجمع شمل أمته ونسألك أن تفيدنا لما تحب وأن تجعلنا بمن تحب وأن تبارك في هذا المسجد والقائمين عليه والمسددين إليه وتسير بهم مسار من ارتضيت واصطفيت واجتبيت وتعيد من كل دون حاط بعلمك ونسألك صلاح البلاد والعباد ودفع البلاء والضر والفساد ونسألك الاستقامة على ما تحب نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بعبادك فثبتنا إليك غير مفتونين اللهم يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء اغفر لنا كل شيء واصلح لنا كل شيء ولا تسألنا عن شيء ولا تعذبنا على شيء اللهم اهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت اللهم إنا نسألك من في كل حسنة أبدا من خير ما سألك من عبدك نبيك سيدنا محمد ونعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك نبيك سيدنا محمد وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شهيدا له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شهيدا نحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شهيدا نحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شهيدا نحن له مسلمون. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله
في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله لا إله إلا الله الله أكبر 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي اللهم أجرنا من النار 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 وأسكننا مع السابقين على فراديس الجنان خالدين من غير سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب برحمتك يا أرحم الراحمين وافعل كذلك بوالدينا وذرياتنا وأحبابنا إلى يوم الدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته آمين Tis. آمين Wireless tadi mana wireless? Wirelessnya tadi mana? الفاتحة قبول إقبال صلاح الأحوال الله يغفر ذنوبنا يستر عيوبنا يسر أمورنا اشرح صدورنا تقبل منا صالح الأعمال Gus Kausar. ولا ينال فضل العلم وبالجملة قبله ولا ينال فضل العلم ولا ينال فضل العلم رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ينال فضل العلم إلا بالإخلاص والصدق الله وذكره بالله وذكر الله فيه وعدم الغفلة به عن الله. تمنى أن ذكر أحكام الله من ذكر الله وحذرنا من الغفلة عن الله بالاشتغال بقيل وقال وكثرة السؤال والمراء والجدال فإن ذلك إلى الغفلة ثم إلى القسوة ثم موت القلب وشتات البال المؤدي إلى الضلال والقبال ومن القلب المؤدي إلى التفريط في صالح الأعمال من الفرائض المؤقتة والنوافل المؤكدة وما ذكر معها بالتضييع والإهمال فإن ذلك يؤدي إلى الدين وعصيان لرب العالمين وأي خير في علم يؤدي إلى النور ويدخل في حيز العصيان فإن من أخل بنوافله المؤكدة دخل عليه النقص فرائضه الواجبة ومن Acne and dullness caused by damaged skin barrier will not only affect the appearance, sometimes it can cause anxiety. Skintific cares about what you feel and how you feel, using cutting-edge technology to create 5-Acts ceramide. Under the premise of repairing the skin barrier to achieve effective whitening and acne removal. Help your skin resist external stimuli. Together, we'll continue to push because you and your skin deserve the best. لا ورد له من الواردات النبوية وحزوب المشايخ الصوفية فلا وارد له ومن أعرض عن الله وحزوب القرآن ونسي الله أنساه نفسه وجعل قرينه الشيطان وحشر يوم القيامة أعمى وعاش وحيران. وحزب القرآن من الواجبات
حق كل قارئ مراعاة حفظه فإنه سريع الانفلات ونسية سورة بل آية منه من أعظم السيئات وهو ديوان الدين وأصل كل نور وهدى وعلم وبيان فلا يغتر من سمع ما ورد في فضل العلم فاجتهد فيه وأهمل هذه المهمات والأعمال التي بها كوام القلب وحفظ الإيمان. وأما من في فهمه بلادة فليصرف بقية زمانه إلى الإبادة أو غيرها مما فيه ثواب من نفع المسلمين وخدمة أهل الدين ولو بالاكتساب لما هو واجب أو مندوب من الأسباب. فليغتنم العاقل جوهرة عمره العزيز فإن الذرة منه رخيصة بألف درة فمن لم يشغل ساعته بالخير ويصبر نفسه مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه شغلته نفسه بالشر وذهب عمره في البطالة والتواني حتى تهجم عليه المنية وهو في التسويف والأماني وبالله التوفيق وهو المستعان. بالله التوفيق وهو المستعان. الحمد لله الذي بفضله جمعنا وإياكم في صبيحة هذا اليوم في بيت من بيوته. Alhamdulillah yang mengumpulkan kita dengan anugerah darinya di salah satu rumah-rumahnya. متعرضين لنفحاته. Kita hadir di sini untuk mencari anugerah dan pahala dari Allah. ومتلقين لرحماته. Dan juga untuk mendaraih rahmat dari Allah. وطالبين لرضوانه. Dan mencari keridhaannya. والدخول في دائرة أمانه. Dan kita dapat masuk di dalam lingkaran keimanan. Lahul hamdu wal minnah. Untuk Allah Ta'ala segala puji syukur kita. Ja'ala al-ghuduwa wal-rawaha ila al-masjidi mujiban linuzulin ay dhiyafatin fil jannah. Allah Ta'ala jadikan kedatangan dan berpagi-pagi menuju masjid sebagai penyebab mendapatkannya seseorang di surganya Allah hidangan. Bisyahidi qawli nabiyhi sayyidi ahli al-fitnah. Sebagaimana disabdakan oleh pemimpin para nabi-nabi, Nabi besar Muhammad SAW. Al-ismati min kulli fitnah. Yang mana ucapan beliau adalah penyelamat dari segala macam bentuk fitnah. Man ghada ila al-masjid aw raha a'adda Allahu lahu nuzulan fil jannati kullama ghada aw rah. Beliau bersabda, barang siapa yang pada pagi hari atau pada petang hari berjalan menuju ke masjid, maka Allah Ta'ala jadikan baginya hidangan besok di surga tiap kali dia pergi ke masjid. فيا من جمعتنا في المسجد اجمع قلوبنا على سر السجود لك. Ya Allah, yang Kau hadirkan kami di dalam masjid, maka padukanlah hati dan sanubari kami untuk mencapai hakikat sujud yang hakiki padamu. warzuqna sidqal iqbali 'alaika wa kamal al-qabul mink. Dan anugerahkan kepada kami sir untuk mendekat kepada Allah Ta'ala dan qabul dari Allah. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ja'alana khaira ummah. Dan kami bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, tiada sekutu baginya yang Maha Esa, yang telah menjadikan kita sebaik-baiknya umat. Wa basata lana bisatan ni'mah. Dan Allah bentangkan kepada kita bentangan nikmatnya. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa qurrata a'yunina wa nura qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Dan kami bersaksi bahwasanya kekasih kita, penerang hati kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi dan utusan dan hamba Allah Ta'ala. Al-hadi ilaihi wad-dal alaihi. Sang pembawa hidayat menuju kepada Allah, yang menunjukkan kita kepada Allah.
Akramul khalqi alaihi wa a'zamuhum manzilatan ladayhi. Makhluk yang paling mulia di sisi Allah, yang paling agung derajatnya. Khatama bihin nabiyyin. Dengan Nabi Muhammad, beliau dijadikan penutup sekalian Nabi. Wa ja'alahu sayyidal mursalin. Dan dijadikan sebagai penghulu para rasul. Wa ja'alana haddahu minal umam wa ja'alahu bil fadlil azimi haddana minal anbiya. Allah Ta'ala jadikan kita sebagai jatahnya Rasulullah dari sekalian umat. Dan Allah Ta'ala dengan anugerahnya menjadikan Nabi Muhammad sebagai jatahnya kita, nasib kita dari sekalian Nabi-Nabi dan Rasul. Qala lana man shalla subha fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah Ta'ala fi musalla hatta tatlu'a asy-syams thumma shalla rak'atayn aw arba' insarafa ila baitihi bihajjatin wa umrah tammatin. Beliau Nabi Muhammad bersabda, barang siapa yang salat subuh berjamaah, kemudian duduk di musallanya sampai terbit matahari berzikir kepada Allah, kemudian dia salat 2 rakaat atau 4 rakaat setelah terbit matahari, maka Allah Ta'ala anugerahkan kepada orang tersebut pahala haji dan umrah yang sempurna. Wa qala man shalla subha fi jama'atin dhalla fi dhimmatillahi hatta yumsi. Dan juga disebutkan dalam hadis, barang siapa yang salat subuh berjamaah maka dia dalam perlindungan, jaminan, asuransinya Allah hingga sore hari. Allahumma salli wa sallim ala hadzal abd al-mustafa al-mukhtar sayyidina Muhammad. Ya Allah, limpahkan salawat dan salammu kepada hambamu Nabi besar Muhammad, Nabi pilihan. Wa ala alihi wa ahli baitihi al-athhar. Serta tercurahkan terhadap keluarganya dan para ahli baitnya yang suci. Wa ashabihi as-sadiqin al-akhyar. Dan para sahabat-sahabatnya yang memiliki kesungguhan, manusia-manusia terpilih. Wa man walahum wattaba'ahum wa ala manhajihim sar. Dan orang-orang yang membela Nabi Muhammad dan juga berjalan mengikuti jejak Nabi Muhammad. Wa ala alihi wa ala abaihi wa ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin ma'adin al-anwar wal asrar. Dan tercurahkan salawat dan salam tersebut kepada segenap saudara dan leluhur Rasulullah dari kaum nabi-nabi dan para rasul. Wa ala alihim wa sahbihim wa tabi'ihim. Serta tercurah atas segenap keluarga mereka dan sahabat-sahabat dan pengikut mereka. Wa ala al-malaikatil muqarrabin. Dan kepada para malaikat-malaikat al-muqarrabin. Wa ala jami'i ibadika as-salihin. Dan terhadap para hamba Allah as-salihin. Wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Dan tercurahkan atas kita bersama mereka di barisan mereka ya arhamar rahimin. فقد بين سيدنا الإمام العارف بالله الحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بن أحمد بالفقيه تلميذ الإمام الحداد الذي كان يقول عنه إنه علامة الدنيا ويقول والله ما في الأكوان مثل عبد الرحمن، بين لنا شان هذا الدين وأنه بمجموعه يتوضح في 4 دوائر. الدائرة الأولى دائرة الإسلام والإيمان، والدائرة الثانية دائرة العلم والبيان، والدائرة الثالثة دائرة الإحسان، والدائرة الرابعة دائرة العرفان. Alhamdulillah, kemudian telah disebutkan di dalam kitab ini yang ditulis oleh Imam Allamatud Dunya Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah Al-Faqih, yang mana beliau adalah murid kepada Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, yang mana guru beliau Al-Habib Abdullah Al-Haddad menamakan memberikan julukan Allamatud Dunya kepada sang penulis ini. Dan dikatakan, gurunya berkata kepada dia, demi Allah di masa ini di dalam keilmuan tidak ada orang yang memiliki keilmuan sekali bersahabat Al-Imam Abdurrahman bin Abdullah Al-Faqih. Dan sesungguhnya beliau menyebutkan di dalam kitab ini perkara-perkara agama itu yang memiliki 4 lingkaran, yang mana lingkaran yang pertama adalah lingkaran Islam dan iman, lingkaran yang kedua adalah lingkaran ilmu dan bayan, lingkaran ketiga adalah lingkaran ihsan, kemudian lingkaran yang keempat yang adalah lingkaran irfan. Wal muradu bil irfan al ma'rifatul khassa bir rahman. Dan yang dimaksud dengan irfan adalah ma'rifah, pengenalan yang khusus kepada Allah Ta'ala. Wa qad syaraha lana ma'ani ad-dairatul ula wa hadha akhiru ma dzakara fi ad-dairatil thaniyah.
Dan telah dijelaskan oleh beliau penjelasan dari lingkaran pertama Islam dan iman, dan yang dibaca barusan adalah penutup daripada bahasan tentang lingkaran yang kedua, ilmu dan bayan. تحدث عن العلم النافع وما يتعلق بالدين منه، وهو 5 أنواع: علم الإسلام الذي هو علم الأحكام، وعلم الإيمان الذي يقال علم العقائد، وعلم الإحسان الذي يقال له التصوف، وعلم الفقه وعلم الكتاب، وعلم السنة، وعلم الآلات التي تعين على فهم الكتاب والسنة. Dan dijelaskan di dalam lingkaran ini oleh beliau tentang ilmu-ilmu yang bermanfaat, yang mana ilmu-ilmu yang bermanfaat itu terbagi menjadi 5 bagian. Yang pertama adalah ilmu tentang Islam, yakni tentang hukum-hukum Islam yang terkandung di dalam Islam. Dan yang kedua adalah ilmu tentang iman, yakni maknanya tentang akidah di dalam keyakinan kita dalam agama Islam ini. Dan yang ketiga adalah tentang ihsan atau dikenal ilmu tasawuf. Yang keempat adalah tentang Alkitab dan tentang sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan ilmu yang kelima adalah alat untuk mendekatkan kita kepada pemahaman dalam menyelami itu semua. وذكر أن من كان له فهم وقاد ينبغي أن يتسع في هذه العلوم. Dan disebutkan oleh beliau, barang siapa yang memiliki kecerdasan yang kuat, maka silahkan diperkenankan dan dianjurkan oleh beliau untuk mengambil ilmu ini dengan sebenar-benarnya, secara luas. بشرط الإخلاص في طلبها لوجه الله الكريم. Namun dengan syarat keikhlasan, dia menuntut ilmu itu semata-mata untuk mencari ridhonya Allah. مزجها بذكر الرحمن تبارك وتعالى فيذكر الرحمن بها ويذكر الرحمن فيها. Dan juga dicampur ilmu tersebut dengan adonan zikir kepada Allah Ta'ala, hingga dia berzikir kepada Rahman, dan Rahman membanggakan dan menyebut orang tersebut. وعنايته بالعمل بمقتضاها. Dan juga hendaknya dia perhatian tentang perkara mengamalkan ilmu yang sudah dia pelajari. وبذلك قال لنا فيما قرئ الآن ولا ينال فضل العلم إلا بالإخلاص فيه. Karenanya itu barusan dibacakan, kemuliaan ilmu, fadilah ilmu tidak diraih kecuali dengan ikhlas di dalam mencarinya. والإخلاص متأكد خصوصا في علوم الدين. Dan ikhlas itu adalah sesuatu yang pasti, yang absolut, terutama di dalam perkara ilmu agama. وأما علوم الدنيا فمن أخلص فيها وسخرها لخدمة الدين فهو بها يقرب من الله تعالى وينال الثواب، ومن قصد بها تحصيل شيء من الأغراض والمتاع الفاني فلا إثم عليه ما دام يحصل ذلك بطريق حلال. Adapun ilmu dunia, maka barang siapa yang mencarinya dengan tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memberikan manfaat dan kebaikan di tengah-tengah masyarakat, maka dia pun mendapatkan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun barang siapa yang mencarinya dengan tujuan hal-hal duniawi, maka hal tersebut bukanlah sesuatu yang mengandung dosa. أما علوم الدين فيجب تنزيه القصد فيها. Namun ilmu agama harus murni, diperuntukkan dengan ikhlas semata-mata untuk mencari ridhonya Allah saja. فلا يقصد بها جاها ولا سمعة ولا ظهورا بين الناس. Enggak boleh dicampur untuk mencari kedudukan atau harta atau popularitas di kalangan manusia. ولا تحصيل الأموال ولا الوصول إلى الإمارات. Atau dengan tujuan mencari ilmu agama untuk mendapatkan harta yang banyak atau mendapatkan kekuasaan. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من الانحراف في المقاصد عند أخذ علوم الشريعة. Nabi Muhammad telah memberikan peringatan jangan sampai menyeleweng, menyimpang di dalam maksud dan tujuan dan keikhlasannya ketika mencari ilmu syariat. وجاءنا في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم بالسند الحسني لا تطلب العلم لتماري به السفهاء ولا لتنافسوا به العلماء ولا لتصرفوا به وجوه الناس إليكم فمن فعل ذلك فالنار النار.
Beliau mengatakan jangan mencari ilmu dengan tujuan untuk mendebat orang-orang yang bodoh ataupun juga untuk bersaing kepada para ulama, dan barang siapa yang mencari ataupun juga untuk mencari popularitas di kalangan manusia, barang siapa yang melakukan hal yang demikian dengan ilmunya, maka baginya neraka, neraka dan neraka. وقال في الحديث الصحيح الآخر: من طلب علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة. Dalam hadis yang lain Nabi mengatakan barang siapa yang mencari ilmu agama yang seharusnya dicari karena Allah Ta'ala, tetapi dia mencarinya semata-mata untuk meraih keuntungan duniawi saja, maka orang yang semacam ini tidak akan mencium aromanya surga. فأول ما يلزم فيه الإخلاص لوجه الله. Maka yang paling pertama di dalam menuntut ilmu yang terpenting adalah ikhlas semata-mata karena Allah. قال والصدق به مع الله. Dan kesungguhan bersama Allah Ta'ala, kepada Allah. والصدق إتمامه وإحسانه واستنفاذ الوسع في إقامته على الوجه الأمثل. Dan makna kesungguhan adalah menyempurnakan di dalam pencarian ilmu tersebut dan melaksanakannya dengan metode, dengan cara sebaik-baiknya, dengan semangat yang tinggi. فالمخلص لا رياء له والصادق لا عجب له. Sesungguhnya orang yang ikhlas maka akan ternafikan darinya itu segala bentuk riya. Tapi orang yang memiliki siddiq maka akan ternafikan darinya itu adalah ujub, akan ternafikan darinya segala bentuk ujub, takjub kepada amalan dan perbuatan dan keilmuannya sendiri. والرياء أخفى في الأمة من دبيب النمل. Dan sesungguhnya riya lebih sulit untuk terdeteksi di kalangan umat ini daripada langkah kaki seekor semut. والعجب أخفى من الرياء. Dan sifat ujub lebih halus lagi, lebih sulit terdeteksi daripada sifat riya. والوصف الثالث أن يمزج العلم بالذكر. قال وذكره بالله وذكر الله فيه وعدم الغفلة به عن الله. Dan sifat yang ketiga adalah memadukan ilmu tersebut dengan zikir. Dengan dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia menjadi orang yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولذا أحب العارفون عندما يذكرون شيئا من مسائل العلم أن يستشهدوا بالقرآن وبالسنة وأن يخلطوا علمهم بذكر الله وذكر الآخرة. Karenanya itu banyak di antara para ulama-ulama ketika mereka menyebutkan sebuah permasalahan di dalam keilmuan, mereka gemar mengambil dalil dari Al-Quran, dari firman Allah, apa yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran tentang ilmu tersebut, dan juga dari hadisnya Rasulullah SAW, hingga semakin berkah dan berpadu ilmu dengan zikir. وكان من تربية السلف الصالح أنهم إذا أقرأوا الطالب والمريد في شيء من أحكام الفقه جعلوا معه شيئا من أحكام الإحسان الذي هو التصوف. Dan juga kebiasaan para salafus saleh bahwasanya ketika mereka mengajarkan keilmuan tentang fikih kepada penuntut ilmu, maka dijadikan berdampingan dengan permasalahan fikih itu permasalahan yang berkaitan tentang tasawuf atau ihsan bersamanya. وإذا خلص العلم من هذه العوارض فهو من أفضل العبادات وأقربها إلى الرب. Apabila ilmu selamat daripada jebakan-jebakan yang berbahaya ini dan perangkap-perangkapnya, maka ilmu tersebut akan demikian bermanfaat, akan demikian berkah dan bercahaya. وأن تحول إلى قيل وقال وكثرة جدال وحسد وتطاول على الآخرين ورغبة في الدنيا وما إلى ذلك فهو إلى الجهل أقرب وهو من أسباب الوصول إلى العذاب في الآخرة. Dan ketika ilmu tersebut berubah menjadi sekedar celotehan, menjadi sekedar perdebatan, ataupun juga alat untuk mencaci maki dan mencemooh orang lain, atau untuk mencari keuntungan duniawi, maka itu bukan ilmu, lebih dekat kepada kebodohan dan berujung dengan azab dan siksa dari Allah Ta'ala kelak di akhirat. وقد كان يقول الإمام مالك اطلبوا هذا العلم طلبا لا يضر بالعبادة واطلبوا هذه العبادة طلبا لا يضر بالعلم. Imam Malik mengatakan,
carilah ilmu agama ini pencarian yang tidak membahayakan ibadat kalian, dan ambil jatah kalian daripada ibadat ini pencarian yang tidak membahayakan dalam menuntut ilmu. ولهذا ذكر المؤلف عليه رحمة الله علامة عدم الصدق في طلب العلم إهمال النوافل المؤكدة وأنواع الذكر لله تعالى وقراءة القرآن. Karenanya itu muallif, penulis, beliau menyebutkan tanda keabsenan sidik, sifat kesungguhan di dalam menuntut ilmu ini adalah ketika seseorang tidak peduli dengan hal-hal yang sunnah, terutama nawafil yang sangat dianjurkan di dalam ibadat, nggak peduli dengan zikir, dan juga ilmunya itu, dalam ilmunya itu dia tidak membaca Al-Quran, maka ini adalah menunjukkan dia tidak memiliki sidik kesungguhan dalam mencari ilmu. وقال من أخل بالنوافل المؤكدة دخل عليه النقص في الفرائض الواجبة. Itu dikatakan bahwasanya barang siapa yang menelantarkan daripada nawafil muakkadah, maka berarti kelak dia akan terjadi kebocoran di dalam perbuatan fardunya yang diwajibkan oleh Allah. قال ومن لا ورد له من الواردات النبوية وحزوب المشايخ الصوفية فلا وارد له أي لا فائض عليه وواصل له من حضرة الله من التقريب والتنوير والتعرف والرضوان وما إلى ذلك. Dan juga dikatakan bahwasanya barang siapa yang tidak memiliki wirid dari zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi Muhammad dan juga daripada masyayikh sufiyah, maka orang ini tidak memiliki warid, yakni anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang tercurahkan dengan berkat zikir dan wirid tersebut berupa penerangan hati dan pendekatan kepada Allah taala dan cita rasa di dalam hubungan kepada Allah. وقد كان يقول شيخ مشايخنا الحبيب عبد الله الشاطري لطلاب العلم في رباط تريم: لا يسمى طالب علم من ليس له قيام في الليل ولا محافظة على الضحى والرواتب. Karenanya itu guru dari guru-guru kami dahulu berkata, Al-Habib Abdullah bin Umar Al-Syatiri, barang siapa yang menuntut ilmu tetapi dia tidak bangun malam ataupun juga tidak sholat duha dan witir, maka orang ini tidak pantas menyandang gelar santri. وقد ورد طالب يريد أن يطلب علم الحديث عند الإمام أحمد بن حنبل فبات في بيته وقرب الماء ليتوضأ منه لأجل صلاة الليل، فجاء مع الفجر ووجد الماء في مكانه، فقالوا ألم تقم من الليل؟ قال لا، الآن نتوضأ. قال فاذهب من حيث جئت فإنك لا تصلح لعلم الحديث. Ada seorang pencari ilmu, dia mau nyantri kepada Imam Ahmad bin Hanbal, mau belajar ilmu hadis kepada Imam Ahmad. Kemudian bermalam di rumahnya Imam Ahmad di malam pertama, disediakan air untuk diambil wudhu. Maka begitu azan subuh, Imam Ahmad masuk ke ruangan tersebut, didapati airnya masih penuh. Orang ini baru bangun, dibilang, kamu nggak bangun malam? Dibilang, sekarang saya baru mau wudhu. Itu udah azan subuh. Maka selesai itu semua, Imam Ahmad bilang, kalau begitu kamu pulang lagi, sebab orang semacam kamu yang tidak bangun malam nggak pantas, tidak layak untuk menuntut ilmu hadis ini. وقد وفد بعض الوفود إلى المدينة عند النبي صلى الله عليه وسلم فكان أيامهم في المدينة يأتي إليهم كل ليلة بعد العشاء. Dan datang sekelompok rombongan pelancong berkunjung ke Madinah kepada Rasulullah SAW. Mereka datang berziarah di zamannya Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad selalu mengunjungi mereka setiap malam sehabis salat Isya. وفي ليلة تأخر عنهم ثم مر عليهم. Di suatu malam Nabi Muhammad terlambat datangnya, tapi akhirnya sudah larut, beliau Nabi Muhammad masih datang kepada mereka. ثم قال لهم إني لم أتأخر عنكم إلا أني شغلت عن وردي أو حزبي من القرآن فأحببت أن لا آتيكم إلا وقد أكملته. Nabi mengatakan, menginfokan, sesungguhnya aku ketika terlambat datang kepada kalian karena aku sibuk dengan wirid Al-Quran yang aku baca. Aku ingin menyelesaikan wirid Al-Quranku dulu, udah selesai ngajinya baru aku datang kepada kalian. ولهذا قال وحزب القرآن من الواجبات المؤكدة. Karenanya itu dikatakan bahwasanya hizb Al-Quran itu termasuk adalah keharusan dan kewajiban yang sangat dianjurkan. وإن تزين باطن طالب العلم بحفظ القرآن كله فذلك أكمل.
apabila batin seorang santri dihiasi dengan hafalan Al-Quran secara seutuhnya, maka itu lebih sempurna lagi dan lebih baik. فمن حفظ القرآن فقد أدرجت النبوة بين جنبيه غير أنه لا يوحى إليه. Barang siapa yang telah hafal Al-Quran, maka dia telah diberikan singgasana kenabian, akan tetapi tanpa diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. ولا تأكل الأرض جسد حافظ للقرآن غير غال فيه ولا متجاف عنه. Dan orang yang hafal Al-Quran, maka jasadnya tidak akan dimakan oleh bumi, tidak akan lapuk manakala dia menghafal Al-Quran, dan juga tidak meninggalkan kajian-kajian Al-Quran tersebut. وإن حفظ